Oi, Lepoh. Yo, Cakra. Tahu ndak kamu? Ha. Si Lepai ini sudah punya pacar pula. Wah, lah pandai waang bapacaran si Lepai. Iyo, Lepoh. Ah, yo kalau buliah den tahu, sia urangnyo? Eh, urangnyo rancak, Lepoh. Mato rancak, iduang petak, bibia tagulayak, bantuak bodi biola, bantuak gitar Spanyol, tapi nan lah pacah. Ah, siapa namanya tu, Lepai? Oh, kalau namonyo, ambo lupo. Eh, sama saja tidak tu. Tu namanya kamu mencelabir saja. Tu samo indak tahu tu. Ate, Mek. Eh. Ah, kalau Mak Lepoh? Kalau ambo, ah, tu cewek nan ambo sukoi, Cakra. Nama? Tu nyo, nan sadang bajalan tu. Anak Pak Wali Jorong nan subarang nan baru pulang tu? Nan baru pulang dari rantau? Iyo tu. Itu nan cewek pangki kecek urang, itu nan cewek zaman sakarang. Indak ada pula tu, Lepoh. Baa tu? Itu nan marusak urang Minang, Lepoh. Baa kok marusak? Lah banyak tajadi di masa sakarang. Yo. Baiak nagari awak walaupun nagari urang. Kalau nan gadih kini dipandang, yo, lah suko pakai sarawa panjang. Yo. Kadang mamakai sarawa singkek, alah nampak pinggang. Kalau mamakai baju nan jarang-jarang. Yo. Patuik Sumatera Barat ini digoyak di Kampuang Gadang, alah sampai pula tabaka rumah gadang Minang. Oh. Salupak saja sawah jo ladang, alun baralek paruik lah gadang. Manga ko kama ko, Diak? Manga ko kama ko, Diak? Hei, hei, adiak kanduang nan rancak rupo, siapo namo? Apo ko buliah Uda batanyo? Uda ko surang masih manjomblo. Hei, hei, Uda kanduang, nan gadang iduang, sarupo lasuang, ndak tahu di untuang, bantuak mingkaduang, acok mancangkuang, gilo bamanuang. Usah denai Uda rayu, bacamin Uda dahulu. Denai ko gadih funky, manjawab Uda kini. Jajok denai maliek, kulik muko Uda kasai, jauah manjauah lah Da. Oi adiak, usahlah sombong, mangecek usah tadorong. Gigi adiak lah ompong, den agiah minyak sinyonyong. Denai ko dukun santiang, bisa mambuek adiak paniang. Manga ko kama ko, Diak? Jauah manjauah lah Da. Hei, kama ko kama ko, Diak? Hei, Uda sabana gata. bisa mambuek adiak paniang, mangako kama ko, Diak. Jauah manjauah lah.